ʻO te taha te iʻoa tahito nō ʻoe Faʻaʻā. Inaha ē, inaha ē. I reira hoʻi terā e taha ai. I parauhia e ʻoe Faʻaʻā te taha. I muri mai, maʻiri atu ra e te ariʻi tō ʻoe iʻoa ʻāpī. ʻO Taumata te fana i ʻAhuraʻei. Haʻapotohia e teie nei te fana. Te taha était un ancien nom, Faʻaʻā. En effet, le soleil s'y inclinait. C'est pour cela qu'on t'appelait Te Taha. Par la suite, un roi t'attribua un nouveau nom, Taumata te fana i ʻAhuraʻei. En raccourci, Te Fana. ʻO ʻoe Te Fana te upoʻo, te upoʻo nā Manurua, nā Manurua ʻo Te Oropaia, ʻo Manotahi hoʻi te pererau, ʻo Pereʻaitu te ʻaero, Te Fana e te mata riroriro, Hiʻopoʻa hoʻi te taʻata ʻāpī. Tu étais la tête, Te Fana, la tête de Manurua, Manurua de Te Oropa. Manotahi en était l'aile, et Pereʻaitu la queue. Te Fana au regard accapareur, Te Fana le curieux. I parauhia e Te Fana i ʻAhuraʻei, ʻo te fare matahiapo ra ē, ʻo te fare tuāna Manotahi rahi ē, ʻo te fare teina Manurua ē, ʻo te parau atoʻa nā manu e rua o Te Oropaia. Te Fana e teie te mata fāriuriu, Te Fana e te rima veʻaveʻa, mai Papaʻofaʻe i Fanatea ra, te ʻōtiʻa o Te Fana. Tu es surnommée Te Fana i ʻAhuraʻei, la maison des aînés, la maison de ton frère cadet, Manotahi, la maison de ton grand frère, Manurua, qui sont aussi appelés Te Oropa, les deux oiseaux. Te Fana au regard effaré, Te Fana aux mains chaudes, depuis Papaʻofaʻe jusqu'à Fanatea. C'est la limite de Te Fana. Auē te pape Papaʻofaʻe ra ē, e piha nō tō ʻuʻa iʻa ē. Tē vai Rutu, e vai Titarava, e parau Matuturau ra ē. Piha nei i uta, piha nei i tai. Mouʻa e te ʻāvaʻe tōata ē. Haere riʻi au i tai, i tai motu ʻo Vini ra ē. Quelle eau de Papaʻofaʻe qui jaillit de ma patrie. C'est à Vairutu et Vaititarava qu'une assemblée se réunisse. Un écho se répercute du fond de la vallée jusqu'à la plage. Et pour aboutir à la passe Toata, je marchais sur la plage, la plage de Motu Ovini. I Mouʻa te niʻa, te papa nō Hauiti tōna iʻoa. ʻUa fāriʻi ʻoe i te ʻāʻai nō te mahaʻa nō Tīperui. E autu te tai, ʻo Hotuarea tōna iʻoa. E tahua tei raro, ʻo Papaʻofaʻe tōna iʻoa. Vallée de Tiperui, écoute notre ʻōrero. La montagne en haut, la pierre de Hauiti son nom. Tu as accueilli la légende des jumeaux de Tiperui. Il a écrit Te Tauri sur un caillou, l'image de ses enfants et de sa femme, l'endroit de son dernier sommeil côté mer, à Hotuarea. Tata son prénom, la terre en bas de Papaʻofaʻe son prénom. Merci de nous avoir écoutés. Māuruuru i te faʻaroʻo mai iā mātou.